PGB, Barata alas 5, kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay, asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa indung tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran po kang Newsbase kan Mega Force Patrol and sa pangaran man ni Miss Gina Ritter Lee asin ni Bert Nunez. Ako po para mientras ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Ngunyan sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, nahiling ang 260 na Chinese vessels kaiba na naan mga buki de giyera sa manlain-lain na parte kan West Philippine Sea sa bilog na bulan kan Pebrero 2025 segon sa Puwersas Armadas kan Pilipinas. Sa pahayag ni AFP spokesperson Coronel Franciel Margaret Padilla, igong 19 Chinese na buki de giyera asin Chinese Coast Guard vessels ana sa kadagatan nasakop kan Ayungin Shoal, Escoda Shoal asin Panatag Shoal. Dakula ang papel kan tulong kadagatan na ini sa proteksyon kan exclusive economic zone kan Pilipinas. Matatandaan naman na nai-report kan AFP na uminabot sa 251 ang numero kan mga Chinese vessels sa West Philippine Sea kan Setyembre nakaliis na taon kung saan nairehistro ang pinakang halangkaw kan taon 2024. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mientras tanto sa katakod pang bareta, naging matrayumfo ang rotation and resupply mission kan BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal kasuhapon sigon sa Puwersas Armadas kan Pilipinas. Sa pahayag ni Public Affairs Office Chief Coronel Serex Trinidad kan AFP, ginibo ang RORI sa pagkipagkoordinar sa Philippine Coast Guard. Sinabi pa ni Trinidad na daining narehistrong untoward incident kaibanan ang presensya kan nagkaperang barko kan China nagakaperang metro sa naang distansya. Paliwanag ni Trinidad ang nasabing misyon ang pagkapahiling sana kan sa indang commitment sa pagmantinir kan sa indang presensya as in operational readiness sa West Philippine Sea. Sa giraray na nanindogan ang Puwersas Armadas na padagos ang sa indang pagprotehir sa soberanya kan Pilipinas sa nasabing kadagatan. Mientras tanto, gadana kan makuha ang duwang piloto kan FA-50 fighter jet kan Philippine Air Force na nawara kan Marso 4 kaining taon duman sa Bukidnon. Ini ang pinagkonfirmar ni Eastern Mindanao Command spokesperson Teniente Coronel Salvacion Evangelista sa ginibong Davao Peace and Security Press Corps media briefing sa The Royal Mandaya Hotel kasubagong aga. Sigun kay Evangelista, nahiling ang lawas kan mga piloto nagkaperang metro kung sa inako ang nasabing aircraft. Nahiling sa Kalatungan Mountain Range ang nasabing fighter jet sa Bukidnon dahil sa feed kan pilots locator beacon kaini. Dahil digdi tulos na dinuman kan search and rescue team kan mga soldados ang nasabing lugar poon pa kaso banggi. Bueltadahan tan detalyas kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si Chief Reporter kumpadreng Jimmy Nasalita. Chief G, maray na hapon. Please go ahead. Nagpapadagos ang unyan ang briefing and orientation para sa agang activity na mapapo iuampon kan provincial jamboree na matatapos sa Marso 9 ngunyan na taon and basado digdi sa Huroron sa agang pagkaaga ay sasagibo mga alas 9 nin pagkaaga ang banal na misa and pagkatapos kan banal na misa susundan na ini kan mga activity
kana mga Boy Scout primero iyo ang mga obstacle course sa field digdi sa kapalibutan kan provincial campsite. Papanginutan ini ni Mr. Edwin Sistina and igwaman ni na mga lecture manungod sa Morse code communication, visual and sound. Napapanginutan man ni Mr. Hill Reblura kung kaya magiging magayon nadalagan kan mga activity sa agang pagkaaga. And pagkatapos ni susundan na mga activity giraray pag abot nin alas 3 nin pagkahapon iyo na formal na deklarasyon kan pagbukas kan provincial jamboree digdi sa barangay Basag sa Ligao City. Sa mga oras na ini i-enjoy yun mga kaakian na hali pa sa iba-ibang mga probinsya sa rehiyon. May mga kanya-kanyang bit-bit ni na mga balde, iba naggigibok yung mga kitchen, lulutuan ninda, nagpipreparar para sa ngunya na banggi pamanggihan kaning mga kaakian. Yan ang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Dagdagan tapan detalyes kan Bareta sa lado lokal. Nasa linya si Compadreng Al Mario. Padeng Al, Diyos marhay na hapon. Please go ahead. Na supla kan presenteng administrasyon ni Alkalde Attorney Pido Garbin Jr. Na plano ko ta kan enot na administrasyon nagibuhon na suluanin basura asin slaughterhouse ana barangay Taysan sa sitio Tiko-Tiko. Sinabi ni City Councilor Attorney Butch Lucila na pigpara kontra ninda ini. Maski ang barangay council kan Taysan kontraman kan planong ini dahil ang lugar source nin tubig inumon siguradong maapektaran kan slaughterhouse asin planong suluanin basura para gibuhon daw na construction materials. Sa ropaan lugar sa dirikan syudad plano pa ining gibuhanin high school asin community college. Komplikado kung isipon na ang eskwelahan, source ng tubig inomon, igwanin ni slaughterhouse, asin suluanin basura, na dahil man hindi po pwede sa reaksyon kan barangay council, kan Taysan, asin kan Sanggunian Palusyon ni City Councilor Butch Lucila. Alar Mario, DCGB. Thank you so much, Compadreng Al. Balik kita sa detalyes kan Bareta sa lado nasyonal. Nanindogan si Senate President Abogado Francis Chis Escudero na nawara sa dakol nin pirma ang makakapagkumbinsir sa iya na pakaskasunan impeachment proceedings kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Tinaawan doon ni Escudero na di pwedeng baguhon kan anlay asin perito na magbaylar digdi sa paagikan pagpapud ning impeachment court mantang recess ang Senado. Matatandaan na nakatalaan na maglansar ang sarong faith-based group nin People's Impeachment Campaign na may katuyuhan na magtipon nin 1 milyon na pirma bulan-bulan para sa pangapudan sa pagsentensya sa Vice Presidente. Sa iba pang Bareta, nagpatanid ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center sa publiko kontra sa mga nagsasagin-sagin na eksperto na kayang baguhon ang resulta kan eleksyon kasalidan nin dakulang kantidad nin kwarta. Sigun kay CICC Executive Director Alexander Ramos, komplikado ang automated election system asin imposibleng basta na sana inimahak ang patanid ginibo makalis na magsaangat nin reklamo si Commission on Election Chairperson Abogado George Erwin Garcia kontra kay Abogado Jerrel Harold Respicio. Ipinaliwanag man kan CICC na may tulong matibay na sistema kan seguridad ang AES o kaya ang automated election system kaiba na ang mahigpit na encryption asin ang pagmanehar kan llave ang nasa Bangko Sentral kan Pilipinas. Pinag-inkaminar kan CICC ang publiko lalo na ang mga kandidato na tulos na magsumbong kung may magtangro sa indaning siring na illegal na serbisyo.
Ikinaugma ni House Committee on Dangerous Drugs Chair Congressman Robert A. Barbers na mismong ang Presidential Communications Office ang nakahiling kan importansya kan mga pigigibong pagdangog kan Tri-Committee. Sigun kay Barbers, dakulang bagay ang nasasabutan kan PCO kunata ipigubusol kan komite na magkaigwaning regulatory framework o policy sa paggamit nin social media platforms para mapugulan ang paglakop nin fake news as in disinformation. Dagdag pa ni Barbers, nagsobra as in inabuso na ang social media kung saan nagkapera sa mga pigpapalakop ang pwede nang ikonsiderar na libelous, slanderous as in seditious. Kaya panahon na para pag-adalan asin magpasar nin lay tanganing mapreserbar ang institusyones na pangdemokratiko, seguridad kang nasyon asin dignidad. Tigbidbid man kang kongresista na naging posible ang gabos na ini sa irarom kan liderato ni Speaker Martin Romualdez. Bareta sa ibang nasyon, sarong legislador kan Estados Unidos de America na nasa erarom kan Democratic Party ang pinalayas hali sa ginibong sesyon kan Kongreso makalis na suriyawang kay ni si Presidente Donald Trump nagtaon nin mensahe. Ang veteranong kongresista na si Al Green kan Texas ang nagtindog initaasan sa iyang sugkod asin nagsuriyaw. Dahilan kay ni pwersahan siyang pinaluwas mantang ora man ni naging reaksyon si Trump digdi. Ultimong detalyas kan Bareta sa lado kan Karawat na i-rehistro ni LeBron James ang panibagong NBA history para sa pagkakaigwanin 50,000 na career points. Ini makalis naging performance niya laban sa laban kan Los Angeles Lakers kontra sa New Orleans Pelicans asin kontra naman sa Los Angeles Clippers kan nakaaging Domingo. Sa pangaran po ka nagsurulat kan informasyon si Angel Mustasa, Jen Matthew Baleran, sa supervision na si Direction iyan ni News Director Mardila. Sa pangaran man kan Mega Force Patrol, sa Master Control si Tata Nems Flora, sa IT si Jerome Nico Martinez kasabay taan sa tuyang mga OJTs kan Cat College, si Ernesto Bravo asin John April Ostero. Sa pangaran man ni Miss Gina Ritter Lee asin ni Bert Nunez. Ako po ang sa indong naging paramientras na tagapaghatod Bareta, si Pio Fernandez. Salamat, marahin hapon. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.